Buena gente, aquí tengo una Dongfeng Mini Truck, una camioneta de carga. Bueno, para llegarle acá al motor hay que no necesariamente quitar los asientos, pero como tiene una parrilla acá, me obliga a quitarlo. Entonces, para trabajar más cómodo, los quité. La camioneta tiene una falla. Voy a entrarle acá con el escáner, a ver qué me dice el escáner. El launch. El conector de esta camioneta lo tiene acá, pegadito a la computadora. El conector OBD2. Insiste. Aquí me da la opción de varios tipos de computadora. Aquí me dice que es una Bosch, pero entra por acá. CQ West. Leer código de falla. P0300. Cilindro 1 misfire detectado, cilindro 2 misfire detectado. Estos son los únicos códigos que me da. Bueno, esto quizás sea solamente un mantenimiento. Voy a revisar bujías. Este motor es un motor borracho, así lo llaman, un motor inclinado. Y bueno, aquí tiene las bobinas. Aquí tiene una y aquí tiene otra. Tengo un sistema DIS. Entonces bueno, voy a seguir haciendo un videito aquí para que vean y conozcan un poco más de este tipo de motor. Ajá, bueno, aquí ya retiré los tornillos de las bobinas. Voy a sacarla. 1, 4, 3 y 2. Okay. No se ve mal. Los cables ni los chupones. Esta camioneta yo le hice un trabajo de cabeza la otra vez, hace ya más de 6 meses, y se le cambiaron esos cables. No creo que estén malos, no creo, pero igual todo es posible. Hay que hacerle sus pruebas, medir su resistencia y ese tipo de cosas. Sacar bujías para mostrarles a ver qué es lo que es. Bueno, ya le saqué las bujías y sí, efectivamente esta se ve mojada de gasolina y tiene allí como especie de una basura, un carbón, algo. El 2 no se ve mal, no se ve que está trabajando, está seca. El 3 igual, aunque en el escáner me había dicho que misfire en el 2, 1 y 2. Esta sí se ve mojada, que este es el 4. Pero por el estado de las bujías, voy a mandar a pedir bujías nuevas, porque ya estas se ven que están bastante cansaditas. Incluso mira, esta tiene un salto de chispa. Ah, por eso me daba misfire en el 2. Sí. Salto de chispa, ahí se le ve. Entonces eso quiere decir que hay que cambiar también cables. Y este también se le ve un salto de chispa, el 1. Bueno, voy a cambiar bujías y voy a hacerle una limpieza de inyectores igual a esto, porque ya tiene bastante rato trabajando así. Bueno, voy a subir un videito corto más adelante para ver cómo quedó la camioneta, trabajando a la perfección. Y síganme en mi cuenta de Instagram, Equinox Full Injection